Ia, o le viiga ma le faafetai e tumau pea i le Atua ina ua tatou aulia mai foi lenei aso fou i Lona alofa ma Lona agalelei. Manatu foi o lea ua uma ona faalele lupe o le talalelei, ia, e ala i le tatou sauniga lotu o lenei taeao, tapena i ai le susuga le Efu Pule, ia, o le Aoa Malua Nofoaiga, ia, o le susuga foi i le Alii Pule o le EFKS TV, ia, o le feau o le talalelei ua tuuina mai, ia, e taosoina ai lo outou soifua auauna ma lo tatou ola galulue, ia, o tatou aga atu mo le tagofia o feau ma galuega o le aso. Ia, talotaloga foi ma talosaga ua tuuina atu i le Atua, ia, o le agaga lava lea ina ia faapea ona tatou tatalo i le Atua mo ana faamanuiaga, ia, aemaise foi o lana puipuiga i lo outou soifua ma lo tatou ola. Ia, o le tatalo, saga foai pea le mau tele, ia, i susuga i le tofi ma le faletua aua le feagai ai i tofi ma tiute, ia, aemaise foi o le valaauina, ia, mo le Atua ma le talalelei. Ia, e fiafia lava e toe faatalofa atu, faafeiloai i le mamalu o le atunuu i lenei foi taeao fou lea ua maseelua, ia, ma le susuga Pule aua le tatou Talofa Samoa. Ia, malo le alausu i lenei taeao. Malo Fata le faamalosi. Ia, ua tatou tuvae foi i le aso mulimuli o lenei vaiaso. Malo, viia le alofa o le Atua i le tausiga ma le leoleoga. Ia, manuia ia le maua o lo o faatautaia le tatou polokalame Talofa Samoa. Ia, o lea foi e manuia le aufaigaluega a le tatou TV2. Ia, le gata foi i lea ma manatu, ia, o lo o manuia uma le faafogafoga a paaga a le tatou TV2 ma le Talofa Samoa, po o Samoa nei po o atunuu e mamao, ia o le faasopo lea o le alofa ma le agalelei o le Atua. Faatalofa i tama o le Ekalesia ma o latou faletua. Ia, faasopo le faatalofa i le aufaigaluega totofi a le Atua i susuga i faafeagaiga ma faletua, ia o lo o nopiai i so o se Ekalesia i so o se alaalafaga i Samoa nei ma atunuu e mamao. Faatalofa foi i faauluuluga o Ekalesia Kerisiano eseese o lo o i si o tatou atunuu nei o Samoa, ia faapea foi atunuu e mamao. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, malo le folau, malo le tauasa. Lea foi ua tatou pai mai i le aso mulimuli o lenei vaiaso. Ia mo ia tasi le mea leaga taeao o le aso, Ia. Taeao o le aso Toonai, ia ailoga e faigaluega ai se isi. Sa lea la a gata nei le faigaluega. Aso Toonai o le aso malolo. Aso Toonai pei e tapena ai aua e tapuni atoa le Aso Sa. Ia. Ia toe faaauau ai foi le Aso Gafua. Faatalofa tele atu, malo le soifua manuia. Ia, faatalofa foi i Taitai o le tatou Malo i le tapuaiga a lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, ia faapea foi le Sui o le Fono a Sui Tofia, ia ma lou Faletua. Tapuaiga a le Tamaitai Palemia, Minisita o le Kapeneta, o le Fofoga Fetalai, sui mamalu o le Palemene, ia faapea foi le tapuaiga a le Faamasino Sili o alii ma tamaitai Faamasino, ia aemaise o le loaloa o le Matagaluega o le Faamasinoga. Ia ae tainane ia o Faauluuluga o Matagaluega eseese o le tatou Malo, Pisinisi Tumaoti, ia ma le loaloa o le tatou atunuu. Malo le galulue, malo foi le alafai mai i fanuga lelei ia o lenei foi aso fou. Faatalofa Fata i nai o tatou matua malolo penisione o le au aosinasina i o tatou aiga, o tatou matua tausi. Faatalofa i le Mapuifagalele, le apitaga i Mapuifagalele. Ia malo le ala mai o nai o tatou matua matutua. Viia le Alii, ia manatu faafouina le malosi i le tino. E le faigofie le ala mai le soifua matua ma le soifua faaloaloa, ia a o talotaloga lava i le Alii, ia e faafualoa lo outou soifua, sili ai le soifua faaleagaga. Ia faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, faatalofa foi ia i latou o lo o tausia o tatou matua tausi i aiga. Ia le gata foi i lea o le aufaigaluega i Mapuifagalele, ia faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, malo le alafai i lenei taeao fou. Faatalofa ia Manono ma Apolima, ia alafai mai foi i lenei taeao fou, ia faapea foi ia le itu lea i Sasae, ia Tutuila ma Manua, ia aemaise foi o nai o tatou uso i Toelau, ia aemaise i latou uma o lo o faapea ona maua mai i so o se tafa o le lalolagi, ia lenei auaunaga, ia matou te faatalofa atu ma faafeiloai. Malo le alafai mai i fanuga matagofie o lenei aso fou. Faaleo pea ma faalagi le lagolago autu o le tatou polokalame, ia o le tatou faleoloa o le Uncle Johnny. Faatalofa atu i le Pulega ma le aufaigaluega, ou te lagona e le o, o la e galulue, a? Ia, galulue. O la e galulue. Ia, alafai foi i lenei aso e tapena lenei aso i feau ma galuega. Ia ua tele lava, ou te lagona ua sui uma ia fuafuaga a Matagaluega a le Malo, Tumaoti ma Ekalesia ma so o se pisinisi, ia ona o le puupuu o le aso faigaluega, ono i le 2 o le aoauli. Ia e faatalofa tele atu, lagolago autu o le tatou polokalame o le tatou kamupani o le Uncle Johnny. Ia, malo le soifua manuia, malo le alafai mai i lenei taeao. Ia o le toe 2 minute ta le itula e 7 i inei i le tatou atunuu ma le tatou ofisa tutotonu. Feoloolo nai timuga anapo i inei i talafatai o Apia. Mamafa timuga, ia mautinoa foi i le ala mai ua susu le auala. Ia ae o lo o manuia mea uma, toafilemu si o tatou atunuu, ia o lo o galulue foi malu o le Malo i magaala eseese, ia aua le vaaiga o le auvaega faalogopuka foi lea a tatou, lea e feoai pea. Ia, malo lava i le au uso malu o le Malo ma le Matagaluega mo le galuega ia i magaala. Ia o lo o manuia mea uma, manuia i inei i le Ofisa Tutotonu, ia, leai se mea e faapopoleina ai. Manatu foi ia, o lo o faapea ia le vaega o lo o e alafai mai ai i lenei taeao fou i le amatalia o feau ma galuega o lenei aso. Manaia ia o le tulaga lea ua i ai, pei a sauni loa ta te sau i le faigaluega, ia, sa tatapa i le telefoni, ia o le taimi lenei, tapa i le telefoni toe tapa i le talifofoga, ia o le vailaau e tatafi ai aau, ia tulaga uma na, a le galo se mea, ia pei ua i ai se mea faaletonu o le aso, ia a o se faamanatu pea lea mo le tatou atunuu a o tatou i ai i lenei vaitau, ia e tusa ai foi o sasa o lo o tuuina mai e le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia o le tausiga lava o le saogalemu, ia aemaise foi o le soifua maloloina o le tatou atunuu. Ta le itula e 7, ia saili se tatou tala o le tau, ia aua foi lenei aso, ia aemaise o lea e fai ma toulu timuga. Ia o le faatalofa i le Ofisa o le Vaaitau, malo lava mo galuega, o lea foi ua maua le tatou tala o le tau i lenei taeao. Ia ua tuuina atu, ia ona o le lagolago mai a le tatou kamupani a le Moatoga. O faamatalaga uiga louloua o le tau numera 6, P06, P06, mo ogasami o Samoa, faamauina e le Ofisa o le Vaaitau i le itula e 5 i le taeao nei, Aso Faraile lenei, aso 8 o Aperila 2022. Faamalosia fautuaga mo ogasami. Faamalosia fautuaga mo ogasami. Se vaega o faatupulaia o peau mamafa o le ea i Saute i Sasae o lo o aumaia savili e malosi ma faatautau o le mataupolu i luga o ogasami o le atunuu. Galu mauma 2 i le 3 mita sa faamauina mai le faamaumauga i le taeao nei. Ona o ia tulaga, alagatatau foi le faamalosia pea o fautuaga mo ogasami uma o Samoa, ae peitai, o se vaega o fetaiaiga o savili ma timuga ua taoto nei i luga o le atunuu. O lea uiga o le tau e aumaia timu e toulu vavasolo ai, e ono feoloolo le mamafa ae pupuu, faapea uila ma faititili e i ai. Faatautau savili i nisi o taimi ma vaega uma mo vaega uma o Samoa i le aso. Aafiaga mo ogasami o le atunuu, e aave tatafe au sousou le sami, e puaoa ma faatautau savili i timuga. Afa o le 5 po o le ta o le 5 i le afiafi nei, ia e maua mai ai se isi faaopoopoga o ni uiga louloua o le tau. A o le tala o le tau mo vaega o Samoa faamauina e le Ofisa o le Tau i le afa o le 5 i le taeao o le aso, Aso Faraile lenei, aso 8 Aperila 2022. Uiga o le tau, se vaega o fetaiaiga o savili ma timuga ua i ai nei i luga o le atunuu, faatasi ai ao ma timu e aafia ai le atunuu i nisi o taimi. Vaaiga mo le aso mo Upolu, vaaiga mo le aso mo Upolu, e toulu vavasolo ai timu, feoloolo le mamafa ae pupuu, faapea uila ma faititili e i ai. E faatautau savili i nisi o taimi. O le vaaiga mo Upolu i le aso a taeao, Aso Toonai, o le a toulu vavasolo ai timu. Upolu mo le Aso Toonai, toulu vavasolo ai timu. Mo le Aso Sa mo Upolu, e i ai timu pupuu. E i ai timu pupuu. Mo le motu tele i Salafai, mo le aso, toulu vavasolo ai timu e feoloolo le mamafa ae pupuu faapea uila ma faititili e i ai. Faatautau savili i nisi o taimi. Mo le Aso Toonai, mo le motu tele i Salafai, o le a toulu vavasolo ai timu. O le a toulu vavasolo ai timu. Ia, mo le Aso Sa, o le a i ai timu pupuu. O le a i ai timu pupuu. Ia, o le afa 11, e mafai ona maua mai se isi tala lata mai o le tau i le aoauli nei. Tala o le gataifale mo Samoa faamauina i le afa o le 5 i le taeao nei, aso 8 nei o Aperila 2022, faagata mai le aso i le vaeluaga o le po ananei. O uiga o le tau i le gataifale o au e feoloolo le malosi o savili o mataupolu o lo o aafia ai pea gataifale uma ma ogasami o Samoa. O le fautuaga mo ogasami o lo o faamalosia pea mo gataifale agai o gataifale agai ogasami uma o Samoa. O fautuaga mo ogasami o lo o faamalosia pea mo gataifale agai i ogasami uma o le atunuu. Vaaiga i gataifale i Matu mo le aso, e agi le mataupolu po o savili mai sasae 30 i le 40 kilomita i le itula, e puaoa ma faatautau savili i taimi e timu ai. O galu ma auma e 2 i le 3 mita. O le vaaiga mo le gataifale i Saute mo le aso, agi le mataupolu o savili mai sasae 30 i le 40 kilomita i le itula, e puaoa ma faatautau savili taimi o timu, o galu ma auma e 2 i le 3 mita le maualuluga. Ia, o le tala lea o le tau, tala uiga louloua o le tau, ia ma le tala o le gataifale. Ia, tuuina mai e le Ofisa o le Tau. Faafetai i le Ofisa o le Tau mo le galuega maeaea. Ia faafetai i le Ofisa o le Kamupani a le Motoga, ia mo le lagolagoina e tuuina atu o le tatou tala o le tau. Malo faafetai, manatu o lea ua faafofoga le tatou atunuu, ia, i le tolaulauina o le tala o le tau. Ia, o le tulaga masani lava, ia, e fua au feau ma au galuega i le tulaga e pei ona taoto mai ai le tala o le tau, ia, ua faapea ona tapenaina e le Ofisa o le Vaa o le Tau mo le aso. Ia, o le taeao lava ia o le taeao o e ofo ai au faamanuiaga, ia, o le tulaga o nai ou alofaaga e momoli i nai ou aiga e le gata i Samoa nei, ia, o i latou foi o lo o faapea ona i ai o latou tauaiga, ia, i atunuu e mamao. Ai. O le e le i see atu i ta alofaaga, o lo o i ai pea tatou i le laasaga lua. Te lagona e taua nai taulogo ia. Laasaga lua, lea e i ai tatou. Ia, lea na amata mai i le vaveao o le aso Lua na tea nei faagata i le vaveao o le aso 19 o Aperila, le isi lua vaiaso. Laasaga lua, ia ma ona teuteuga ua i ai. Tatou te tatala mai le 6 i le 2 i le aoauli mai le aso Gafua i le aso Toonai. Ia. Aso Sa, ia, sa taputapu ona i ai se mea e fai ai. O lona uiga o le 6 i le 2, e ta le 2 ua e toe oo i lou aiga. Ua le tatau ona e toe i luga o le aualatele. O nai vaega na mo le fetuunaiga o lotu, ia lea e toe faaauau taeao, ae 30 tagata i totonu o le falesa. O maliu, 30 tagata, o isi faapotopotoga, 15 le aofai o tagata e tatau ona i ai. Ia. Vaega faapena, faasaina le ava malosi ona faatauina, a o tatou i ai i vavao, e le o tatalaina faleava, faleaiga, o fale koleni, vaega faapena i le taimi nei i sasa o le tatou vavao o lo o i ai. Nai vaega na mo le faamanatu i le tatou atunuu, tautuana lau talifofoga aua ne i galo pei ona saunoa Fata, ia pei o tama ia ua tatau ona taugapa i lenei taimi. Talifofoga o le vailaau mo ou aao, ia ma tausi lelei le va ma le isi tagata. Tausi lelei le va ma le isi tagata, ia pe a faapea e te sau i nofoaga faitele. O mea ia e tala ai tupe, o le mea lena e matuai le kea lava le tagata i le va ma le isi tagata. Faatasi ai ma faleoloa. Faatasi ai foi ma nai faleoloa. Ia, ae ou te lagona afai e faamalosia e le Malo, e tatau foi ona tuu i ai se sikulati foi lele e vaaia mea ia, e vaaia le va ma taulogologo mai i tagata. Ia, ae o le tulaga lena o lo o i ai. Tatou see atu Fata mo nai alofaaga. Mafuta mai Ana Leone, tatou polokalame o lenei taeao, faapea foi Elisa Tagai, o lo o mafuta mai foi i le tatou polokalame, faatalofa mai, ia faatalofa atu foi le tatou Talofa Samoa. Galo Semisi Sepeti, good morning from Aotearoa, taeao manuia i lua susuga. Ia, ma lua faletua ma nofo a alo, faafetai tele lava mo le faatalofa Galo. Ia, lea ua faaoo mai i faletua ma nofo a alo. Talofa Samoa, viia le Atua. Ia, faatalofa mai Galo mo si o tatou atunuu ma maua ma ma taitoalua ma ma fanau. Faafetai Galo mafuta mai i le tatou polokalame. Alofa atu tele le tatou Talofa Samoa. O Livingstone, Livingstone, Good morning watching from Alaska, manuia polokalame o lenei taeao. Ia faapea le mamalu tatou Talofa Samoa. Faafetai Livingstone mafuta mai, mamao le mea e mafuta mai Livingstone i lenei taeao. Po o le a le taimi i ina, alofa tele atu Livingstone, manuia ia feau o le a feagai ai. O PK Faatupunuu, ia faamalo mai i le tatou polokalame. Sam Leulu, malo le soifua manuia ma le lagi e mama, lua susuga ma le polokalame, faatasi le Atua ma si o tatou atunuu alofaaga. O lo o manuia foi matou i Amerika Samoa i Nuuuli. Alofa tele atu mo oulua, faafetai tele. Tai Sam, malo mafuta mai i le tatou polokalame. E foi ua faatalofa atu i le tatou motu i Sasae, ia alofa atu foi i si o tatou nuu i Nuuuli. Ana Leone lea ua toe mafuta mai, taeao manuia le atunuu pele o Samoa. Talofa Pule ma Fata, ia o lea e mafuta atu i Melepone ua ta le 4 i le taeao. Ta le 4 i le taeao, so liga lea faatoa tea le 4. Manuia tiute o feagai ai. Faatalofa foi i le tama ia Nuuau Salakauli, mafuta mai i le tatou polokalame i lenei taeao, o la e o le a usu le toeaina e fai nai ana feau i le taeao. Malo tama, malo le alopo, lou malosi, ia alofa atu le tatou Talofa Samoa mo oe, ia faifai-lemu le amataga o feau o lenei aso. O le a vavae foi si ata lipoti laitiiti lava lea o le Koviti, se tulaga ua taatia i ai le latou foi ua aafia i le faamai. O se lipoti lea na tuuina mai i le 24 itula talu ai, ia, o le tulaga o lo o taatia ai le Koviti i si o tatou atunuu. O le aofaiga o e ua aafia i totonu o lenei 24 itula e 263, 263. O aofaiga o i latou ua aafia mai le mamalu o le atunuu talu mai Mati, ua 3,260, 3,260. Latou ua aafia i Upolu, 3,132. Latou i Savaii, 128, 128. Ia ona maua ai loa lea o le aofaiga atoa lena. O le aofaiga o i latou o lo o aafia la i le taimi nei, 1,712. 1,712. Ia, o lo o i ai i i ma faamaumauga, ia, o le aofaiga o i latou e o maliliu, ia e toatolu. Toatolu i latou o lo o ua maliliu ia ona o le faamai. Aofaiga o e ua aafia o lo o i le falemai i Motootua, ia e toaiva. Toaiva i latou o lo o faataotolia ia i le maota gasegase i Motootua. Tele le mei o i latou o lo o taofia. Mai le fia lena e i ai ananafi, 3. Lea na ta taumateina e ova, ia lea ua 9 nei. Lea ua 9 nei. Lona uiga, ia, o le isi vaega lea e pei ona silafia le tatou faamaumauga, o lea ua tai 200 le sau o le kama. Sa tai 100, a o lea ua 200. Sa tai 100, ia, lea ua tai 200 ia le tulaga o lo o i ai le aafiaga. Ia, e momoli ai le faafetai tele i le galuega tele o lo o faatino e le soifua maloloina. Toe see mai nai alofaaga ia ua mai Pepine Navy, faatalofa mai si o tatou atunuu, ia, faamanuia mai foi i le tatou polokalame, a o la e mafuta mai Pepine i Brisbane i Ausetalia. Faafetai Pepine mafuta mai, alofa atu foi i le tatou pitonuu i Brisbane. O Ulalei Tavita Tuigamala, ia, talofa lau susuga faapea lau tofa Fata, faafetai i le Atua mo le soifua manuia, faataunuu ai le tatua mo le tatou atunuu, faamanuia le Atua. O la e mafuta mai Ulalei Magele i Niu Sila. Tai Ulalei mafuta mai, ia alofa tele atu le tatou Talofa Samoa, ia manuia feau ma galuega o le a feagai ai. Saina Kovao, ia, good morning Samoa, praying for you all in the islands. Time to get used to love with COVID. Just remember to always wash your hands, keep your distance and wear your mask. Always remember, stay home, stay healthy, stay safe. We all pray, we all play a part in keeping each other safe, especially our elders and young children. God bless Samoa. God bless you both. Blessed weekend, everyone. Ia, faafetai. Faafetai Saina mo alofaaga, ia faapea foi ia fautuaga ua tuuina mai. Manaia tele o fautuaga Kovale ua tuuina mai, stay safe, stay healthy, stay home. Fano lima, tausi le va, vaai faalelei le aumatutua, vaai faalelei tamaiti. Ola se tele o fautuaga. Tele o fautuaga. Fautuaga a Saina lea ua tuuina mai, e taua le faamanatu mai mo tatou. Ia e taua, e ala ona manaia foi fautuaga ia, aua o la e fautua mai i le mea o la e vevela ai le Koviti. Manaia tele. La e fautua mai Saina i o i le mea la e vevela ai le Koviti, ia atonu e fetaui lelei le fautuaga mo tatou i lenei vaitau. Tali Melei, soifua manuia i lau susuga. Malo le tautua atunuu, ia, o lo o mafuta mai Waikato i Niu Sila. Faafetai Tali, alofa atu le tatou Talofa Samoa mo oe. O Ioasa Isaako, taeao manuia i lua susuga alofa mo si ou aiga i Neiafu, Savaii. O ananafi na faamanatuina ai le lotu tausi a si o matou nuu atoa, 109 tausaga talu ona faavae, ia, i lona manatu autu ia uluola le nuu. Manaia. Ia, o le toa lea faatoa taunuu mai le fale, ia, faigaluega i le Starkist, sa evaeva atu agai i Pagopago, ia stay safe Samoa. Ia, o lo o sau ai lava ma le tulaga o le tuualalo a nai tagata mai fafo, ia, o tatou lava ia, tatou te taumafai lava ina ia puipui si o tatou atunuu. E tatalo mai a, ia, mai nai tagata. Tasi Moana, good morning from Sydney, manuia tele tiute, lua afioga manuia tele le aso. Ia, matai, faafetai Tasi mafuta mai, ia alofa atu foi i le tatou pitonuu o Sini. Pei lava o la e leaga le tau i le tatou pitonuu i Sini. Australia. Australia. Tautuana le leaga o le tau e vaai lou saogalemu. Ona pei lava o la e tele timuga i nisi vaega. Ia. Toe lolovaia ai foi la. Matauina le tausaga ese lenei i Australia. Ua matuai ova lava le timu e maua. Ia, ese lava faiga a le Atua, pule lava ia i le faasoasoa mai o le suavai. E ua i ai foi taimi e fiu ai nai tagata ia e nonofo laka i le toafa. Fiu e faatali se tino. Ia, ae lea ua foliga mai. Tasi lava le timu ae matua lolovaia lava. O le isi mea iloga aua o lea ua ta talanoa i Australia, o le taimi lea na mu ai. Manatua ua fiu e fui e sosolo lava le mu. Sosolo lava le mu. Tusa pei lava o le a fesootai mu a lea e mu mai ia le pito i lalo mu atu le pito i luga. Lea la ua laka ua le toe mamao fesootai ae timu loa. Ae matua palasi lava. Timu lava pe le afi. Ia. Ese lava faiga a le Atua mo le tatou soifua ma le ola. Tomasi Lavatai, ana polokalame faamanuia le Atua, lua va seelua, ia ma le tautua i le atunuu o lo o mafuta mai Oklahoma i Amerika. Malo Tomasi, malo mafuta mai i le tatou polokalame, ia alofa atu foi i tatou tama fanau i ina i lou pitonuu i Oklahoma. Tupai, Taulapapa, Afatia, Tupua i Lei. Soifua manuia nei taeao fou o ese a faaupuga o ia faatalofa atu malo Tupai mafuta mai le tatou polokalame pei a foi pei e tau faa tau ese le gagana o Ese le gagana la tau faaaoga. E faatalofa faatalofa atu Tupai malo mafuta mai le tatou polokalame le maua lou mafuta mai. I lei faalili malo lava mafuta mai le tatou polokalame nei taeao. Alii o aiga Aperamo Leo, ia o lo o faapea foi ona momoli mai le agaga faafetai i le upu folafola o lenei taeao, ia ma faatalofa mai i si o tatou atunuu. Faapea foi ona mafuta mai Osia Maiava, ia malo, manuia lenei aso i feau ma galuega. Naito Schuster, ia soifua manuia i lua susuga ma le EFKS TV, matou lea ua i ta le itula e 6 i le taeao. Ia afai ua ta le 6 lona uiga o Niu Sila. Ta le itula e 6 ia i le taeao. O Naito Schuster, ia o le tulaga lena e pei ona i ai. I lei faalili, ia faatalofa mai ma faafeiloai mai ia i si o tatou atunuu i lenei taeao, ia momoli atu foi le alofa alofaaga o le polokalame ia mo lau susuga i feau ma galuega o le a feagai ai. Veta Arona, Veta Arona la e mafuta mai i le tatou polokalame, faatalofa atu i le agaga faaaloalo tele. Aukilani nei, Henderson West the best, faafetai i lua afioga. Sole, manaia Sole. Manaia, sao lelei. West the best, alofa atu i tatou paaga i le tatou polokalame i lou pitonuu i Henderson. Ia. Ia, o Saina Kovao lea ua toe mafuta mai, o fai mai ia Saina o ia o le fomai i Texas. Ia, lona uiga, fetaui lelei le fautuaga a Saina lea e tuuina mai. Fai mai Saina, sorry, I am an ER nurse here in Texas, and I had and still seeing firsthand what COVID has done to many people. Vaai, manaia. Shout out to all the frontliners and first responders. Thank you for all you do for our people. Ia, la ua alofa mai Saina, o Saina o le nurse. E faigaluega i le falemai i Texas i Amerika. Ia, o le paaga totino o le tatou polokalame e mafuta mai ai taeao uma, tatou polokalame. Faafetai tele Saina mo le fesoasoani mai, lona uiga la e malamalama lelei Saina i lana fautuaga la e tuu mai. A la e alofa mai ia Saina ia mo frontliners, i latou uma ia e feagai ma le vaaiga o le tatou faamai. Faafetai tele Saina, mafuta mai, ia matou tatalo atu foi mo oe, ia tautuana lou saogalemu agai foi te frontliners o ia i lena atunuu. Ia ae tautuana lou saogalemu, ia o lea e tatalo atu le matou tatou Malo Samoa, ia mo oe ia faapea i se tama fanau a le atunuu ia e galulue frontliners i isi atunuu. Manuia feau ma galuega o feagai ai. O Nuuau Salakauli lea e mafuta mai le tatou polokalame, faatalofa atu. Jay Nivo, ia manuia le polokalame i lua susuga. Jama Patea Awong, ia o lo o patipati mai le tatou polokalame i lenei taeao. Manatu o le avasa'i foi o le tatou polokalame mo sina tatou faafiafiaga, ia a toe taliu mai, ia ona toe faaauau pea lea o le tatou alofaaga masani ai. uma ai le tatou polokalame, ia, e le tau faailoaina le Afioga ia Segipale, sui o le tatou polokalame, ia e pei foi ona fesili mai nisi i taeao Aso Faraile po o fea le toeaina. Ua lua vaiaso Faraile o fesili mai le tatou paaga po o fea le toeaina. Ia ae aua le popole, o le toeaina e fai ma faanofoesea ai lona fale. Ia lea foi ua mafuta ma lenei taeao. Viia le alofa o le Atua, ia o lo o manuia ia tama ia Pale, le afioga i le Tiakono. Soifua manuia Pale i lenei taeao. Ia, soifua maua ma le lagi e mama i le susuga taitai foi o le tatou polokalame, ia faapea lou soatau. Ia, faatalofa atu i le suafa manumalo i Iesu Keriso i lenei taeao fou, tatou feiloai foi, ia lena foi ua outou silasila mai, ia lea foi ua atoa tino o le tama. Lea foi ua matou faatasi nei ma nai ou uso nei, ia e moni lava, lea lava sa tausi lava ia le toafilemu, sa nofo lava le tagata ia i Fioga Pausisi, ia ma tatalo. Ia lea nei ua alofagia e le Alii, ia e le i mai. Oi, ia, E le i mai. Ae sa nofo lava e usitaia pea Tulafono. O le usitaia e le Tulafono o le mea sili lea. Ia aua na o le sau lava i le Aso Faraile ma tuli e leoleo ia ma toe foi. Toe foi lava i le fale, alu e nofo lelei ma, ia lenei la ua tatou feiloai, lea foi ua tatala mai. Ia lea foi ua tatou feiloai, ia lenei lava ua outou vaai mai, lenei lava e soifua manuia lava le toeaina. Ia faatalofa atu ai i lenei taeao fou. I paaga, uo ma e masani a le tatou polokalame o le Talofa Samoa i lenei taeao. Ia, o le agaga lava ia, maua le fiafia. Se o le fiafia lava le mea taulia. Ia, pei o le mea lea ua i ai tatou i le vaitaimi lenei, ua pei feaga lea ua tatou learn tele i le faamai. Ua pei ua tau boring ai le mea. Ia, a o lea lava e alofagia e le Atua, a lea lava ua tatou vaai i ai, ia, o lenei tofiga, ia ua 2,000 ma ona tupu. Ia, a o lea lava e sau lava e leai lava nisi o tigaina pe a. Toaiva lau tigaina, ne i te i ua misi lou toaiva. Oi sole. Ia. Pei e fai sina behind i luma o oe. Ia, o pei na o le mea la na. Ia leaga o le lava foi a o sailiiliga, ia leaga lea sa poloka. Ia sa le fealuai e saili foi ni po o a foi ni tulaga o le aua foi le tatou faamoemoe i le tatou polokalame. Ia a lea la ua maua atu nei la, o lea ua toaiva la ua tigaina. E tasi lava si au faafesili segi o saunoa. Ia. Faafefea ona e sao mai i o i poloka a leoleo? Nei. Nei taeao. E a foi leaga lea ua tatala. A i ai ni mea o le Koviti o e fealuai ma oe? Ia, ua uma ona fai ia lou siaki. Ia, o le a lou siaki lea? Na ou alu fai siaki pe maua au i le Koviti. Ia lea la ua outou tagatagai mai, ia lea la ua aumai ia le, lea ua aumai ia le mea lea ou te le iloa po o le a le igoa palagi o le mea. Lea ua aumai lea saini mai ma le fomai. E nomu lava tama. Lona uiga la po o fea la le mea ou te fealuai ai, e taavilivili le faamai ia. Ia. Ia aua o lea foi na maua atu foi nei, o lua e taavili ai le faamai. Ia le lona uiga muamua taavili ia au faatoa oo mai ia oulua. Ia a o le mea sili faafetai o lena e te lua tapena foi. Ia. Ia, o le tatou tapenapena. Manaia lau faamanatu aua tasi lea mea lea ua faaaogaina i o i Matagaluega a le Malo. Ia. O le tapa o lou talifofoga, o lau pepa tui, ia faatasi ma lau test. A leai mea na, e le mafai ona e alu e fai lau feau i se mea o e agai ai e manaomia ai se fesoasoani a Matagaluega. Ia. E ese le taua o lau faamanatu i lenei taeao. Ia, e momoli atu ai foi le faafetai tele i le vaega lea a le falemai, aua e pei lava o latou na lea e muamua, lea e muamua e tau le taua lea. Ia, lea la ta te nofo lava ita ia ma ota mafaufau, e tatau lava ona usitaia pea. Tatou o pe fai tatou siaki, aua le faavaivai. Se o le tagata o le Alii e le faavaivai, e le fiugofie. A alu atu nei o la e tumu, toe sau toe alu atu, ia uma lava lenei aso o e alu pe te alu faalima, faaono, alu pea, alu pea, aua e te faavaivai. Te ua Segi faamolemole, na o fesili lava. O gafea na fai ai lau test lena? O lou test lea na fai i le masina lea na tea atu nei. Se i toe se i toe se i toe toe foi mai le test ae se i faagasolo atu mai lau faaga ia ua aumai. E le o le fealuai ma le test na fai i le vaiaso na tea nei, ia e faaali i le leoleo. Ia a o afa aiga alii ia mafuta mai i le tatou polokalame, malo le soifua i lua susuga, tou susuga, ia manuia lava galuega. Alofa mai foi i si o tatou atunuu o Samoa o lo o mafuta mai afa mai Niu Sila. O Fika Fitness Lino Manua, malo le soifua i tou susuga, faamanuia le Atua i le polokalame, maua ni lua manatu aua le tautuaina o si o tatou atunuu pele. Alofa le Atua ma ia i ai pea Lona aao alofa i luga o si o tatou atunuu a o feagai ai ma le faamai. Alofa atu mo nai ou aiga i Sataoa, Gagaifo Lefaga, mafuta atu i Glenden i Niu Sila. Alofa mo lua susuga, mo tou susuga. God bless. Faafetai Lino Manua, mafuta mai i le tatou polokalame. Ia ou te iloa la ua faalogologo mai si ou nuu o Sataoa ma Gagaifo Lefaga i ou alofaaga. A o la e mafuta mai Glenden i Niu Sila. E ese le manaia o le aai lea o Glenden e mafuta mai ai. Ia malo fou matautia mauga lave, manuia ia tou susuga i lenei taeao matagofie. Stay safe from COVID. Alolofa atu le EFKS TV aemaise lua le auaunaga faifaipea, matamata atu i Porirua i Wellingtone, ia o Tuilaepa Matautia Malofou. Faafetai tele Tuilaepa, mafuta i le tatou polokalame. Faafetai foi mo alofaaga ia ua momoli mai. Ia, Ruta Seuamuli, ia faatalofa atu foi i lou vaa se tolu i lenei foi taeao manuia, alofa atu ma faamanuia atu mo si o tatou atunuu pele o Samoa, ia aemaise nai ou aiga pele lava tatou te valavala i nofoaga, ia ae tatou te feiloai pea i le luma o le Atua e ala i a tatou talosaga lea aso ma lea aso. Matou, ia o alofaaga o lo o faapea ona momoli mai Phoenix, Arizona i Amerika. Manuia le lua aso. Ia o lea ua tea le itula e 10 i le taeao i nei Phoenix, Arizona. Ulalei Tavita Tuigamala, ia momoli atu alofaaga i le susuga Niulala ma le faletua Loretta. Ia faafetai i le Atua maua le avanoa mo au sailiga i Togafiti Niu Sila. Tatou feiloai pea i se taimi. Manuia lenei aso i feau ma galuega. Faamanuia ai foi Fata ia Ulalei i le Ekalesia i Tafua. Ia, le Ekalesia i Tafua. O lo o alofa mai Ulalei i le tatou Ekalesia EFKS i Tafua. Ia faatalofa atu foi i le tatou afioaga ma le Ekalesia. Malo le alafai mai i lenei taeao. Saina Kovea o lea ua toe mafuta mai i le tatou polokalame. Ia. Thank you so much for all the prayers regards to you both and all the people of Samoa. Faafetai Saina mafuta mai. Vaai lou saogalemu, vaai lau PPE, vaai lau mask, ia e fai ai lau tiute ona o lena e faigaluega oe i le tatou falemai i Texas. Tulu Alesi, taeao manuia. Faafetai ua toe aulia mai lenei aso i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia manuia le auaunaga ma tiute o lo o feagai ai. O stay safe and stay healthy. God bless. Mafuta atu i Wellington, Samoa. Manatua lau mask ma le va 15 pe a tausami. Alofa pea mo oe Samoa, le atunuu pele. Ia God bless. Faafetai tele Tulu, mafuta mai le tatou polokalame. Ia alofa atu foi i nai a tatou tama fanau i Wellington. I se alofaaga. Ia, faatalofa atu foi i le au galulue faavaitaimi i Ausetalia ma Niu Sila. Ua ou talitonu la foi e usu lava ma ave le telefoni la e faalogologo mai foi i le tatou polokalame. Ia, e faatalofa atu ai foi ia outou i lenei taeao. Ia, faatalofa atu foi i matua o lo o tapena fanau i aoga. La e leai se aoga. Ioe, e le Oi, leai la se e fai aoga. meaaoga. Ioe, la e fai meaaoga, ae ave pea i ai le tatou faatalofa i lenei taeao. Po o ai lava, o ai lava o maua mai le tatou polokalame i lenei taeao, ia matou te faatalofa atu lava i le suafa manumalo o Iesu Keriso. O le tatalo lava o le vaifofo. E leai lava se isi mea, o le tatalo lava. O le toe faamanatu lava la i nai fanau aoga foi aemaise foi o matua. Aua le iloa po o nei le ao ai isi meaaoga a le fanau, ia ae piki ai isi meaaoga aua foi le sosooga o le aoaoina. Aua peiseai o la ua fai mai lava i le fale ia tulaga e pei ona i ai. Ia ae na ona faamanatu atu i nai o tatou matua, ia se i tautuana ia galuega a le fanau. Ia, afai loa o nei e ave ai i totonu, ia tapena ae sauni e o e momoli, ia ma toe piki mai nisi meaaoga aua le faaauauina. E ne le faalogo ifo le mafuta mai le tatou polokalame, faafetai ne le mafuta mai, o lo o momoli mai ona alofaaga mo si ona aiga, uso ma tuafafine i auala. Tatou lototetele ona o le valaau paia a le Atua i si o tatou tinā, ui lava ina le mafai ona tatou faatasi ona o le faamai, ae lagona pea le mafanafana o le Atua. Alofaaga o maua ma le fanau, Anchorage, Alaska, alofa tele atu ia, i le tatou polokalame i lenei taeao. Faafetai tele ne le mafuta mai le tatou polokalame, ia lea foi ua maua le e i ai le valaau a le Atua, ia faamaise le agaga o le Atua. Ae faafetai tele mafuta mai, ia manatu o lea e faalogologo mai nai ou aiga i auala i Savaii, ia faapea foi le feagai ai ma le valaau a le Atua, ia faamaise le agaga o le Atua, aiga ma tauaiga, alofa atu tele. Momoli, Manuia lenei aso. Momoli mai alofaaga mai ia Naito, Naito Schuster. Oi. Ioe. Ia le momoli mai le faafetai ia ma le faamalo. Talofa ia Naito. Ia, fai mai Naito e la lelei le tou va se tolu i lenei taeao, ia i lau susuga Sengi, ia faapea foi ia susuga Pule ma Fata, ia momoli mai ona alofaaga. Moana Sini Tautolo, ia taeao manuia, watching from Reno, Nevada. Manuia lenei aso, o lea ua afa le 11 i le aso Tofi. Ia, o lona uiga le iloa po o i Amerika. Nevada. Nevada. Pei o Las Vegas pe a sao au. Ke le i oo i Amerika e tau, e tau sao lou mafaufau. E i ai taimi e sao ai le make. Ae a. Pei o Reno, Nevada i Las Vegas. Reno, Las Vegas. Ia. Le iloa pe te i ua toe kope mai le lima o, Ioe. Ia, na mautinoa ai la. Ne i te i ua ou faasese tatou. Ia, ae sao, aua o tatou ia o lea e tau makemake foi e avatu ai se faatalofa foi ia latou i lenei taeao. O Talamia Numia Leaupepe, ia, o lo o faatalofa mai ia, ia, i le va se tolu, ia, o alofaaga mai ia Leaupepe Fualaau, ia, ma le aiga i Faleasiu. Faafetai, ia, alofa atu foi i le tatou polokalame, ia, i lenei foi taeao. Faatalofa i le susuga ia Tapelu. Ia ma le EFKS ma le tatou afioaga i Faleasiu. Atonu o manuia mai lenei vaitau, feagai ma le faamai. Ia alofa tele atu i tama ma le faletua, manuia feau ma galuega ia o le a feagai ai i lenei aso. Ia, faatalofa atu i mea o se fanau. Ia, amuia i latou o lea ua aulia lenei aso, o le soifua ma le ola. Faaopoopo e le Atua nisi aso se tele. Ia, e faatalofa atu ai foi ia i latou uma lava o latou aso fanau le aso lenei. Ae a oulua, o afea lua aso soifua? E le i oo i lou aso fanau. E le i oo ia oe, ae a oe Fatu? Ua uma. Ua i gafea? Ua aso, tausaga lea na tea nei. Tausaga lea na tea nei, sole. E tutusa lelei lava taua. O lea foi e le i oo ia Ia. E taifia aso fanau? A faapea lava e solosolo lelei lava ia le ia le mea foi lea finance ea po o le a. Ia e aso fanau. Ia, aua sa fai o aso ia e leai se faamai. Na alualu lava aso fanau, aso fanau, aso uma. Ia, a o le vaitaimi la lenei o lea tatou te feagai ma le faamai. Ia, o lea ua tatou o e tau tulituli tau fai faavava i tua ia ma aso fanau. Ia, talosia, talosia ae vave mai lou aso soifua. Aua o lea e le i oo i ai. E le i oo i ai. Talosia ae vave mai lou aso soifua. Ia, se i maua ai foi sina tatou ki i le taeao. Ia, ae a foi. O Moana Sini lea ua toe fesootai mai. O Reno, Las Vegas, Nevada. Sole, sao o lau mate. Las Vegas, a? Las Vegas. Sao la alii. Ia, toe fesoasoani mai foi ma Ruta Seuamuli. Ia. Na e sao lelei, Nevada is from Las Vegas. USA. USA. Ese le manaia. Leai o lea e sao lau mata, leaga e i ai foi le Las Vegas i inei i Samoa. Ia, e i ai. E i ai foi le Ueligitoni i inei i Samoa ma le Aukilani. Ioe, nai vaega faapena. Faafetai tele mafuta mai le tatou polokalame i lenei taeao, ia faailoa mai foi nai vaega ia e lelei lava le manino. A oo foi lou alofaaga, ia ae manino ia le mea la e auina mai ai alofaaga. Mariana Lesa, Soifua manuia i a outou susuga. Faamalo le tautua atunuu, alofa atu mo aiga uma lava i Savaii, o Upolu, ia alofa e momoli mai Tokoroa i South Waikato. Ia faafetai tele Mariana, mafuta mai i le tatou polokalame. Alofa atu foi i le tatou pitonuu i Tokoroa. Malo lava, atonu o manuia lenei vaitau, ia a o feagai ai ma le faamai. O O lea e fai mai ia Saina o sao lelei, tutusa le fai mai Saina o Vegas e tu i Falealili. Falealili. O i ina la lea na tau fai atu ai, aua o lea ou te iloa e i ai Las Vegas i Falealili. Ia o viiviiga lava a ia i si ona itumalo ma lona nuu ma. Ia alofa atu i nai o tatou paaga i Falealili, le itumalo malosi. Ia, ae Alofa atu i le aufaigaluega, ia faapea foi ia tupu ma ee o le tatou itumalo o Falealili, o lea e momoli mai ia alofaaga o Saina Kovao ia mo le tatou itumalo i Falealili. Ia ae o Las Vegas lava ia e tu i Amerika. A, o Amerika, o Amerika. O Moana Sini lau toe mafuta mai i le tatou polokalame. Ia, Reno is up north and Las Vegas down south from the states of Nevada. Ia vaai la ua auiliili. Ia ua manaia foi le talanoa i lenei taimi. A, Ia, ae a. Galue ese atu lava ma le ofisa talanoa ma le tagata faamatala loa le mea e tu ai Nevada. A. Ia, o le mea lena lea ua maua atu nei i ai. Ia, ae amuia foi. La lava e nonofo lava i atunuu e mamao, ia a la lava e manatu mai lava i ona nuu ma lona itumalo. Ia, e le faapea la na o le vaega lea, le tele lava foi o tama fanau a le atunuu, ia o lea lava e aumai lava o latou faailoa mai latou, o le aoga lena o le tatou polokalame. Matuai ou faafetai lava au latou ia le Ekalesia ma le TV. O lenei ua maua atu ai ma faaleo atu ai alofaaga o tama fanau o i atunuu e mamao. Ua le gata i le foai, ia a ua faapea foi ona latou, ou te talitonu foi, o latou faatalanoaina lava i luga o latou faaleo i le latou tatalo. Ia faamanuia i matou matua ma o matou aiga i Samoa o lo o faamuli mai, o tui mai mulipapaga. Ia a o lenei matou te feagai i feau ma galuega i lenei atunuu, aua o kaleni lava mea uma. E leai lava se mea feaga tatou te feola, ia a ua tatou iloa tatou kaleni. A aumai lava feaga lea o le kaleni e fiafia i ai le tagata, ia lona uiga o lona valaauliaga i le Alii. O E le aumai i le Alii. Saunoaga, manaia saunoaga Sengi, a o le manaia foi lau faamanatu e Sengi, o le o koe lava o taeao le aso e tatala ai le tatou atunuu. Ia. Koe o taeao, a lona uiga, ia tapenapena lelei le tatou atunuu mo le mea e tapena mo le Aso Sa. A, tapena i le faatauga mo le Aso Sa, aua e Ne i te i foi ua faa, manaia foi le faatau nei. A, amata atu nei le faatauga, ta le 2, tatou o i le fale, taeao, ta ifo foi le 2, ia ua tatou, tatou malolo foi i tatou fale. Aua e le umi le 6 i le 2, e ese le vave o lena itula. A, ia a o taeao le tapenaga mo le Aso Sa. Ia manatu foi e faailoa i le tatou nuu, tatou atunuu ma tagata lotu. 30 lava tagata i totonu o le falesa. A, 30 lava tagata i totonu o le falesa. Ia tatou tausi pea i sasa o le vavao. A, faamanatu lava i le tatou polokalame. Lona uiga, 30 tagata i totonu o le falesa, 30 tagata ma le mask i totonu o le falesa. A, tatau ona i ai se vaega foi lele i fafo i le falesa e i ai le sanitizer mo aao. A, ulufale i le falesa. Ae ese foi le manaia pe a i ai se tagata e faia test i luma o le falesa. A. Ia, ia, ia. Sao lava, manaia, manaia ia. Laku lava fai le test, A sau le test e positive, ia toe foi i le fale. A sau le test e lelei, agai i totonu e tapuai. Manaia foi le fautuaga. Manaia, manaia le fautuaga pe a maua la se mea e maua mai ai ni test foi ia e ave mo ekalesia. Fai atu o le mea manaia lena, a na i ai se mea e maua ai vaega ia, o le tulaga, o le tulaga lelei lava lea. Ae ou te talitonu lava, o la e faafofoga mai ia le Matagaluega a le falemai, ma latou uma ia e vaai. Iloa pe e oo atu i le Aso Sa o luma agai, ese le Aso Sa lea o le a sau nei, a o ona tua, ua i ai mea faapena. Aua o lea e pei e manaia le avatuga foi o le tatou tuualalo, le tatou fesoasoani atu i le latou, e tatau foi ona fai ni mea na. E tatau aua o lea o le tele lava o faleoloa ma kamupani ia ua i ai, ia la ua fai ai lava latou test, e ta te alu atu loa lava, ia faapena ona faga lo ta muaulu, iloa lo ta fiva ma tulaga faapena. E maumau la pe ana i ai ma se mea faapena. E sao ai la lau tuualalo, ana i ai se mea faapena faagale, ia e i ai lava ua faaaoga tiakono, tatou o ia ai, faaaoga tiakono e tu ma le mea lena. Ia a faga atu lava oe o la ua 80, ia finagalo malie toe foi i le fale, alu e fai se malologa ma. Segi, segi faamolemole. Tau popole, o le a, faga, faga le ulu. Ia leaga foi o le mea lena lea e na o Fua le fiva. Fua, fua, fua fiva. Nei te ua, nei te ua faapea se soli. Ei fagafaga mua ulu o le toeaina la e fai mai. Leai. Fua le fiva. E sao Fua le vevela. Fua, fua nga, ia, fua le fiva po o le a se tala mai ma. Ia ae sao lelei lava. Ia aua o le, o le tele lena ta te alu atu i faleoloa, a pei o le tele lena. Pei foi la matou la foi faaaoga le mea lena. Ia, o le upu lava lea faga le vai e faga le muaulu. Ia, e alu atu loa le tagata, sole, o le a lena mea? A o la e ta'i mai faapea. Ia, ona fai lava lea o ia, ia uma tau mai fai mai, ia, sui tonu lena e lelei. E leai se isi masini spare o i ai mo le tatou TV? Se isi masini spare a lau kamupani mo le tatou TV? Se ou alu atu e vaai se mea. O lo o alofa mai le tama malolo penisione ia Evile lau Afioga Segi. Talofa tama. O lo o alofa tele mai. Ia faamanuia mai le Atua i lau Afioga Pale i lenei taeao, mafuta mai le tama malolo. Ai, Faamalo atu, faafetai, faatalofa foi tama mafuta mai tatou polokalame. Ia o le tama malolo toeaina, ia o le paaga totino o le tatou polokalame mafuta mai lava i taeao taitasi. Manuia lenei aso tama, feau ma galuega e feagai ai. Ane Lusi Mila, ia faatalofa mai ia tatou, faamanuia mai le Atua i le auaunaga, ia faamalosi mai foi i tatou taufai tatalo, tatou taufai tatalo po o fea lava le mea o la e i ai le Samoa taufai tatalo, ina ia vave ona faaitiitia le faamai mo tatou. Faafetai Ane Lusi mafuta i le tatou polokalame, ia alofa tele atu mo oe i lenei aso. Naito Schuster, matou foi ua amata le tau, ua uma le vevela ae ua agai mai le malulu. Ia, sao lelei. Ua amata foi ona foi Niu Sila i le malulu. Ia, o lo o faamanatu mai e Naito Schuster. Faatalofa atu Naito, malo lava le faatoatoa, onosai le malulu. Onosai le malulu. Fai lelei laei. Manaia. Masani foi outou ia i laei faapitoa o le malulu lakou. Ia, ae a, talofa e. Ia, a o tatou la a tatou o atu i o, matua le fia oo lava i fafo. Na o le taapulu o le ia afu ma nofonofo i totonu o le fale. Ae po o le a i fea sole le tele o ata palanikete e afu, ta te lagona le malulu. Ia ae ta te vaai ma le alofa ia lakou, i le taimi la lea o le a usu ai le taeao. Po, taeao po. Sole, e maligi o koloimaka. Lau moi lava, i lau alu atu i Niu Sila ma ou vaai i lau fanau, se i usu la le taeao, ka vaai atu e ese ofu, ese mea sa i ai le ua, ma mea uma, ka faapea, oi talofa e. Ia a alu nei na o le moe, e le totoa se fai. Se i fesoasoani foi i nai fanau i fafo. Ia a lea le ua ifo lava. Vili le alii na fai o le mea lea e faapea. Vili. Ia a aumai e laitiiti, na pei lea ia la faasea. Ia ae o le isi tuualalo lena a le tatou polokalame, tatou fai alofa i fanau. Manaia fautuaga Lino Manua lea mai le tatou polokalame. Talofa atu Lino, o lea ua toe mafuta mai Lino Manua i le tatou polokalame. Fai mai e fai le faamalositino. Fai le faamalositino e fesoasoani le malosi lelei o le tino, ia e tetee le faamai pe aafia ai. Ai, sao, sao. Manaia tele le faamalosi a Lino Manua lea ua toe mafuta mai i le tatou polokalame. Ia ae fai mai na o sana tuualalo. E pule lava le tagata ia, pe fia faamalositino pe le fia faamalositino. A o la e tuualalo mai, ona o la e iloa la e manaia, la e fetaui. Ia, faafetai. Faafetai Lino Manua mo le faamalosi. Talitonu boss, le aumaiga o le a foi o le tuualalo lea aumai, e sao lelei ia. Lona uiga lea na te faia. Aua o le mea foi, e tautala le tagata o la na te faia. La ua maua e ia le malosi o le tino. Aua ou te fai atu au ia, o lau mea na e fai. Ta te manava atu loa i le afiafi, o ta loa taea toka. Taetae lea toto o le muafale, salusalu, mea uma faagaoioi. Faamalositino lava lena. O le taeao o le koko o le faamalositino. Ioe. O le isi foi vaega lena o le faamalositino. A o le mea lea na ona manava atu lava taoto loa. E le se faamalositino la lena. E le o se faamalositino la, o le faamai la le mea lena. Tusa ua ou toe alu lava ita toe aumai le faamai ia ita. Ae a ta alu atu loa faagaoioi lota tino fai, aua e alu loa le afi. Ia o i ina, aua e i ai lava taimi e fai ta te faalogoina ai ua amata ona vevela lota tino. Ae ta te afu loa, ta fai, pei e ese lava lata faalogo. Manaia, manaia le faamalosi. Manaia le faamalositino ae ia i ai ma le taumafa paleni. Taumafa paleni, aemaise le vaitaimi nei. Ae foi pei o tatou e le fou nei le tatou tapenaga mo le faamai. Sao. Ua leva ona tatou tapena mai le faamai. Sao lelei. Matagaluega o Faatoaga, na aumai foi latou fautuaga, faaaoga autafa o le fale, toto kapisi, toto mea uma faapena. O mea la na, lea la ua aoga mo le taimi lenei. Taimi la lenei. Aemaise lava meaai meatausami ia e pei o le supo. Ioe. Ia, pe lua pe tolu ni nai vaemoa, a o le tele lava o le fualaau aina. Ioe. Laupele lava. Ia faatasi ma le fiu. O le suavai o le mea pito sili lea ona taua. Sao lelei. Ia, aua e tetee atu ai faamai. Aemaise lava ia, aua a tatou o ai i meaai masani foi ia, ia e atili ai lava ona maua tatou i faamai. Ae pei o le tulaga lena. Ia, o le toe faamanatu i le mamalu o le atunuu. Ia, aua o le isi mea lea e faalogo nei ai foi i le falemai, aemaise lava le auvaega ia e faia mea o mea tausami, lea latou te omai, e pei lava e numera tasi le laupele. Laupele. Ioe. Ia, o se mea taua tele. Pei lava laupele la e aumai la e numera tasi i mea o fualaau ia faisua ma, Ia. Ia, e tau lava ona tatou oo pea i ai. Ioe. Tatou oo pea i ai. Ia aua e le iloa lava. Aua o le mea ia lea ua i ai, o le tatou sailiili. Sailiili malosi, ae le faapea o le nofoai ma faamoemoe e fai na le inu i le fale o le isi, ae lunch fale o le isi ae dinner i le... Leai, e tatau lava ona e galue lava oe ia e. E iloa Seni, ua le tatau ona, ua tatau ona taofia le mea lena. Ia, leaga o lea e pepesi le faamai. Ioe. Ia, ae faamoemoe ne i te alu e te inu ti i le fale o le isi, ne i te i ua alu atu leai se ti ae e sau ma le Koviti. Ia, a foi la manaia, manaia tele. Ae ua le tatau ona toe alu solo. Nofo lelei oe i lou fale ma fai lau supo. Ioe, O le a foi le fualaau lea e maua i lou fale, alu lena. Fai ai. Alu. Ia vaai le laupolo sa le aga mai. Ia lea sau foi faaaoga foi le laupolo feu faga. Ia, e faaaoga. Vaai ne i te i ua faataitai e se isi ae tuuaiina ai tatou. Leai. O le mea na, o le matua mea moi lava. Mea lea ou te fai atu pei o le saunoaga lea lea na sau i i ma le tuualalo i le faamalositino. E oso le tama lena, leaga ua ou faia foi. Ua ou tago foi faataitai, ua leva ona ou faia. E manaia foi. E manaia foi nai ngā foi ngā metotia. Ia lea lava e umi ai lava le malosi latou. Mafuta mai tusa na sologa o le tatou polokalame ai Lupitea Ron Fuimaono, ia faatalofa mai i le alafai o le tatou atunuu i lenei taeao. Ia faamanuia mai foi tatou feau ma galuega, faamanuia mai foi polokalame, ia faamanuia mai fuafuaga o lenei aso mo si o tatou atunuu. Faafetai ai Lupitea, mafuta le tatou polokalame, ia faamavaega saofai o mafuta mai. Faatalofa atu le faaaloalo i le auvaa, manaia le toniga, soli, manaia toniga, toniga. Talifofoga, lelei lava le tausi Tulafono, talosia ia le taaloga a le tatou Moana Pasifika lenei weekend, ae faapelepele lava si matou Crusader. Ia, alofa atu, tautua le EFKS TV, ia, aemaise Samoa. Ia, faafetai tele faamavaega, ia malo lava le tu malosi i lau au o le Crusader. Au o le Crusader. Ia, ae sao lelei, manuia le taaloga a le Moana Pasifika i le vaiaso nei, ina ia malolosi tama, ia manuia foi le latou taaloga. Tai faamavaega faamalosi faamafuta mai le tatou polokalame i lenei taeao. Ia manuia foi au feau ma galuega, ia manuia foi le Crusader nanei. Po a fe taalo ai po o taeao. Taalo ai ia le au a le tatou Crusader, ia manuia foi le Moana Pasifika. O le faatalofa i le Ofisa Tutotonu, Taitaifono ma le Sui Taitaifono ma ulua faletua. Faatalofa i le Failautusi Aoao ma le Teutupe ma ulua faletua. Malo le alafai i lenei taeao fou. Faatalofa i tama o le Ekalesia, le Taitaifono ma lou faletua, ia faapea foi le Failautusi ma lou faletua, ia sui uma o le laulau a fono a tama o le laulau a tama o le Ekalesia ma outou faletua. Faatalofa atu le tatou polokalame Talofa Samoa, malo lava le alafai i lenei taeao fou. Ia faasopo foi le faatalofa i Matagaluega o le tatou Ofisa Tutotonu, faatalofa i Faauluuluga o Matagaluega, ia ma outou vaega taitasi, malo lava le tauatai, malo le faamalolosi, faatini lenei vaiaso, feau ma galuega, tautuana lou talifofoga, ia e te susu mai ma oe pe agai mai. Vailaau e tausi ai ao, vaai lelei le tausiga o le va, ia ma manaia le faatino o le test, mea o lata ane, ia a o la e agai mai e galue i lenei aso. Ia faatalofa foi i auaunaga a le Ekalesia, le gata i le EFKS, ia faapea foi isi auaunaga a isi Ekalesia o lo o tautua ai si o tatou atunuu i lenei vaitau. O le ta foi o le 2 e tapunia ai tatou nei. Ta o le 2 i le aoauli, tapuni ai foi si o tatou atunuu faatoa tatou toe tatala foi i taeao i le 6 i le taeao. Ia, mo le agai atu i le weekend, ia o le tulaga lena o le a taatia ai, ia ma le Aso Sa loa, ia matua leai lava se fealuai. Ia, ae toe 2 minute ta le itula e 8. E manatu o le siui o le tatou polokalame i lenei vaiaso, a lenei foi Aso Faraile. Ia, ae faafetai tele mafuta mai i le tatou polokalame, faafetai mo alofaaga ma faafesoaaiga o lenei vaitau ia o le faafesoaai ai i auala e a work ia lea mea i le isi tagata, o le mea mautinoa foi e tatau ona taua mo tatou. Manaia foi le faasoa mai nai o tatou paaga i atunuu mamao, o latou la ua fai sina leva na mafuta ma le Koviti. Ia ua fesoasoani mai foi mo tatou ina ia faamalosia atili le tatou vaa, ia tatou te feagai ai ma le Koviti, ia a o lea ua oo mai i si o tatou atunuu. Sina alofaaga mulimuli lava lea ua taunuu mai, Pano Ilalio, ia faatalofa mai i le tatou polokalame i lenei taeao. Malo, faafetai Ripano mafuta mai i le tatou polokalame, ia alofa tele atu. O, sorry, toe sau ma le isi tasi. O Willie Welese, ia faatalofa mai foi i le tatou atunuu, ia ma faamanuia mai le Atua i feau ma galuega o lenei aso. Ia e manatu o le tatou polokalame lea. Faasologa o tatou polokalame, ia, polokalame le fanau sosoo ai, ia ma le tala vaifanua mai le alaleo o le TV 7 a Ausetalia, faiga paaga ma le Australian Pacific TV, ia faaauau atu ai tatou polokalame, ta 12 aua ne i galo lou Atua, toe faafogafoga i le feau molimoli o lenei taeao. Ta o le 5, 5 po o le 4 sulu aulama lea e i ai. 4. Ta o le 4 o le tatou polokalame sulu aulama, ta o le 6 o le tatou faigalotu, ta o le 7 o tala vaifanua mai le alaata o le 7 mai Ausetalia. Ia, faagasolo atu ai le tatou polokalame soalepule. Ia, faapea foi le tatou faauma ai lea o le tatou auaunaga a le EFKS TV i lenei afiafi, lenei po. Ia, ae manatua se tatalo i lenei aso, toomaga i le tatalo i le tatou atunuu, ia, faamafanafanaga foi ia i latou o lo o faanoanoa, ia faapea i latou o lo o faataotolia, faamalolo i le Atua. Aua le fai mea ita ne i agasala. Ioe. Ia, alofa mai le Atua i feau ma galuega o lenei aso. Ia manuia galuega a si o tatou atunuu. Ia, o le taualuga lena o lau Talofa Samoa i lenei vaiaso ma lenei foi aso. Ia, e momoli le agaga faafetai tele, ia, i lo outou paia ma lo outou mamalu i le taliaina o matou tagata i maota ma laoa, sa matou aga ua le tautamalii i lau faafofoga, taumafai lava ina ia momoli atu le feau i maota ma laoa i se gagana faigofie. Ae manatu, ia, e magalo so matou faaletonu. A ia manuia tele faaiuga o lenei vaiaso mo le taimi nei, tofa soifua. Come to Uncle Johnny's Ice Cream Factory at Faitele for some yummy ice cream. There's lots of flavors to choose from. What's your favorite? I don't know, they're all so yummy. The ice cream comes in lots of sizes. Uncle Johnny's sundaes are good for me. And my favorite, ice pop. I like the rainbow colors. Hey, they got cordials too. And water for Daddy. And they're so nice, they bring it to your door. Hey, Mom, let's go to Uncle Johnny's Ice Cream Factory. You know, they open every day. Uncle Johnny's Ice Cream, available now from the factory shop at Vaitele or at your favorite store.